Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai tu ari 2, 6 ari bulan 2 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kitai ngepun ke Iban enggau berita tu. 1389 iti penerang ti bekaul enggau penyalah makai suap sereta salah guna kuasa bisi diterima di Sarawak ari taun 2019 nyentuk ke taun 2023. Tuai Komisioner Nagang Penyalah Makai Suap Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki madahka pengawa ti ngenataika penerang nya majak nambah enti dibandingka 10 taun ke udah. Penerang ti diterima nya mega setipak enggau pemansang kemaya hari sereta dibantu enggau pemansang teknologi komunikasi. Nitihka ripot, trend penyalah makai suap di Sarawak pemadu mayuh dikereja orang ke gawa perintah sekalika ba pengawa neritka adat tauka pentadbiran lebuh ti ngemendarka sebengkah projek enggau peminta ti enda amat. Tu ditangkanka salah guna kuasa lalu mayuh ari sida nya udah dibai ngagai tuai opis endur gawa sereta udah diteritka atur. Tan Sri Azam mega muji Unit Integriti enggau Ombudsman Sarawak ti dipeda chakah mantu ngangkatka tata kelola di Sarawak dikena nagang penyalah makai suap enggau salah guna kuasa. Kalau cakap aspek di negeri Sarawak ni, saya menyerukanlah kepada semua mereka yang terlibat, yang mempunyai kuasa, yang mempunyai kuasa untuk membuat keputusan walaupun sekecil-kecilnya, supaya memastikan wang yang dibelanjakan adalah dimaksimumkan untuk kepentingan rakyat. Kerana bila kita cakap untuk kepentingan rakyat tu, maknanya kepentingan diri kita dan keluarga kita. Itu nasihat saya. Supaya kita sama-sama ada sifat untuk memakmurkan negeri Sarawak ini terutamanya. Ia berjaku munyinya lebuh ti nyadi temuai slot cerita pagi Sarawak ba segmen Selamat Pagi Malaysia di RTM Sarawak. Sarawak sedia negap ke sistem mantu orang ke udah tuai umur lebuh datai ba tahun 2028. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka perkara nya berduduk ari mayuh orang ti udah tuai umur enggai dianjung ngagai palan nyaga orang tuai sereta deka terus diau ba rumah sidempu. Singapura ngembuan sistem ti ulih digagak nyadika malin ba perkara nyaga penglikun sereta pengerai ungkup orang ke udah tuai sereta ulih dikena ba peringkat umur ke bukai. Sistem ti diberi nama Geriatric Care nya deka mantu sida nguruskan diri empu di rumah maya ti udah tuai umur. Datuk Seri Fatimah berjaku munyinya ba pengerami makai lemai nyerumbak Tahun Baru Cina 2024 begulai enggau 30 iku orang tuai sereta bala nembiak ari The Salvation Army ti diatur serakup Hun Nam Siang Teng ba Jalai Sekama Kuching. Ia mega muji inisiatif serakupnya ti aktif mantu orang ke kurang penatai pemisi, orang ti udah tuai umur enggau bala nembiak maya musim pengerami. Ba pengeraminya mega Datuk Seri Fatimah bisi nyuak ke bantu RM30,000 ngagai serakupnya. Bisi 11 buah palan nyaga orang tuai ti beregister enggau Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Mensia Mayuh. Ia nya 8 di Kuching serta belak sitik di Samarahan, Sibu enggau Miri ti diuan 280 iku orang. Media arus perdana agi bempu tanggung pengawa ti berguna bendar endur ngulihka penerang ti amat enti dibandingka enggau media rama. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengok Berumah enggau Local Government Datuk Michael Tiang Ming Tee madahka media arus perdana sekali ke media celak tauka elektronik agi mengkang relevan taja mensia mayuh diatu bulih sekeda penerang ari media rama. Mensia mayuh dipedak agi ngulihka penerang ba surat kabar enggau berita TV endur ngulihka penerang. Because you guys are the old guys. You guys are the mainstream. Not the underground, the mainstream. For decades, you have that reputation, a reputation for credibility, reputation for truth, reputation for what are the truth out there. Penerang ti amat ari media arus perdana ngujung ke ia dipilih endur ngulihka sekeda berita bekaul enggau kes ti dibicara ba court. Datuk Michael Tiang ngarapka pengarang berita di Sibu ngetanka prinsip sida nulis sereta ngeluarka berita ti amat. Ia berjaku menyinya ba pengerami makai lemai Tahun Baru Cina begulai enggau raban media di Sibu. Ia madahka tanggung pengawa bala pengarang berita cukup besai sereta mar laban gawak nak ngira maya sereta datai ngagai sekeda pengerami enggau penusah ti nyadi. Berebak enggau nya ba pengerami ke bukai di Kuching, Datuk Michael Tiang madahka pemaju pengawa berumah enggau tanah bempu tanggung pengawa ti besai ngaga bengunan ti moden sereta matak bala orang meranakka puku di menua tu. Iya pechaya inisiatif nya deka mantu Sarawak nyapai status menua ti besai penatai pemisi ba taun 2030. Iya bejaku munyi nya ba pengerami nyain Sempekat Pemereti Ati MOU antara Kolej Antarabansa FAME enggau kompeni pemaju Ibraco Berhad di Kuching. MOU nya disain ungkup pengawa ngaga kampus baru Kolej Antarabansa FAME. Iya mega madahka kerejasama antara dua pemekuh industri dalam sektor ti bebida ulih dipeda ari empas ke manah sereta nyediaka mayuh agi pengawa puang di Sarawak. Ba pengerami nya, Kolej Antarabansa FAME diarika Chairman iya, Ikhwan Zaidel, lalu Ibraco Berhad diarika Direktor Pengurusan Kumpulan Ibraco Berhad, May Wong. Kampus Kolej Antarabansa FAME ti bepalan ba Tabuan Tranquility iya nya sebuah bangunan tujuh ringkat sereta ulih endur 1,500 iku nembiak ti berengkah bejalaika operasi ba taun 2026. RM1,046,000 agih belanja ungkup lapan skim baruh Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Mensia Mayuh bagi menua Serikai udah diberi ngagai 2,619 kes naka bulan 1 taun tu. Kaban Kaunsil Negeri Maradong, Datuk Ding Kuong Hing madahka ari pemayuh nya, 938 kes di Serikai, 728 kes di Meradong, 508 kes di Julau enggau 445 kes di Pakan. Agih belanja nya diberi ari lapan buah skim bantu baka bantu ungkup orang tuai, nembiak mit, elaun pengereja pengawa raban OKU sereta nyaga raban OKU. Bantu ti disediaka nya ulih meri pengelantang ngagai bala penerima. Saya percaya bantuan dalam mensejahterakan golongan sasar terutamanya dari segi kewangan dan bantuan yang lain merupakan satu amalan yang mulia. Sumbangan ini amat bermakna kepada mereka yang memerlukan. Saya percaya dengan konsep "The more you give, the more you will get back." Iya bejaku munyi nya ba pengerami Sejambak Kasih Taun Baru China ti diatur ba Palan Inovasi Sarikai SIC. 515 iku penerima bantu ninting bulan udah nerima pemeri sida baka mata duit enggau hamper. Iya mega madahka program nya ulih ngelantangka ati ungkup raban ke dituju ti deka nyambut Taun Baru China enda lama agi. Pekara pelajar iya nya pugu ke pemansang raban bansa enggau menua ke alai enti nadai sistem pelajar ti komprehensif sereta tegap, menua tu sereta raban bansa enda ulih nyingkang ke mua. Kaban Kaunsil Negeri Tanjong Batu, Johnny Pang madahka servis pelajar patut ngangkatka tanggungpengawa sida dikena ngadaka bala orang ti landik. Saya berharap seluruh warga SK Kiturong meneruskan usaha mereka untuk meningkatkan mutu penyampaian perkhidmatan pendidikan di sekolah ini dengan sentiasa mendekatkan diri mereka kepada para murid dan ibu bapa. Sebagai para pendidik, tuan-tuan dan puan-puan, haruslah sentiasa cekna dengan permasalahan yang dihadapi oleh murid serta membentuk tindakan segera yang boleh diambil untuk membantu mereka. Iya bejaku munyi nya ba pengerami apresiasi SK Kidurong Bintulu. Iya ngarapka bala nembiak besedia napi pemar ba renggat sekondari sereta mujur agi dudi hari ila. 200 iku nembiak taun 6 udah dirami ba pengawa nya. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Belanja Pengidup KPDN Sarawak nganjung 189 iku pemesai penerit adat enggau 97 iku pemesai matau rega barang ba kandang endur strategik di serata menua tu nyerumba skim nyaga rega barang musim pengerami SHMMP Taun Baru China. Kepala Pemesai Penerit Adat KPDN Sarawak, Peter J. Berinus Agang madahka bala pemesai nya deka matau rega barang ba pasar mensia mayuh, pasar basah enggau pasar raya. Pengawa nya dipejalai dikena beratika penyalah ti dikereja orang dagang nitihka ripot ti diterima ari penguna. SHMMP Taun Baru China deka dipejalaika pengelama semilan hari berengkah ari sehari tu nyentuk ke 14 ari bulan dua tu ila. 11 bansa barang deka dijaga rega sepemanjai skim tu baka undang burak, lobak burak import enggau ikan bawal burak. Peter bejaku munyi nya lebuh ti bejalaika walkabout ngemataka atur SHMMP Taun Baru China ba sebuah pasaraya di Kuching Sentral pagi tadi. Kenyau 1 ari bulan 1 nyentukka kemari, pemesai penerit adat KPDN Sarawak udah meresa 6,878 premis ti nyerangkum pemayuh kompaun RM12,200 sereta penyampau barang ke dirampas manggai RM4.463 juta. Bangunan Persekutuan Pengakap Malaysia Pampang Sarawak ba Jalai Batu Lintang Kuching rusak 80% ba ringkat atas ketegal ti angus tumu pagi tadi. Bilik Operasi Opis Bomba Sarawak madahka sida nerima kangau ngenyit bekaul enggau penusah nya urung pukul 5.57 minit pagi. Lapan iku raban enggau sebuah jentera ari Balai Bomba enggau Penyelamat BBP Batu Lintang begulai enggau tiga iku raban sereta sebuah perengka pengangkut EMRS dianjung ngagai penusah nya ke nyadi. Sida mega dibantu enam iku raban enggau sebuah jentera sereta tiga iku raban ari Unit Rapid Intervention Motorcycle BBP Padungan sereta dua iku raban enggau sebuah water tanker ari BBP Tabuan Jaya. Api mujur dirara sejam udah nya. Taja pia nadai orang ti bebadi nyawa ba penusah nya lalu kebuah sereta penyampau pengerugi agi dipansik. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.